«Читіген» театрның артисттері пазох наа ойын тимнеп салғаннар. Амды олар саблығ писатель, драматург Евгений Львович Шварцтың паза нымахчы Ганс Христиан Андерсеннің чайаачы тоғыстарына тӧстеніп, «Кӧлетке ойыны» сцена сығарғаннар. Аны пістің кӧрігҷілер Ағбанда хосхар айының 27-ші, 28-ші кӱннерінде паалап полғаннар. Піс национальный театр парғанда, ниме, пістің репертуарда поларға кирек, ниме, классика, пірее классика спектакль. Мин ойнапчам анда хайди сарынҷыны, Юлия Джулияны. Костюмнар, я, уғаа мындағ чапсых, уғаа ӱгерек, постарыбысха даа хайди даа чапсыхта ойнирға, хазах тілінең паза мындағ классический, ниме, костюмнарнаң. Артисттер классиказар тартыларға кӱстензелер дее, театрның ӧӧн кӧстеенең хыйа парбааннар. Наа спектакль пазох ла кӱлкістіг ойынға айлан парған. Аның премьеразында араласхан чон «Читігеннің» кибірлерін, хормачы хылиин чахсы сизінген. Ноға піс орыс тілінең мыны турғысчабыс, пістің сағыста полған, тадар тілінең тілбестеп салғабыс пасха пьеса турғызарға. Андағ Бурлаченко режиссёрдың, ниме, чоохты салған полғабыс. Ол хайдағ-да киректердең киліп полбин салған. Аннаңар ирік чох, ниме, нимені, пу пьесаны турғызарға теен, ниме, киліс парды. Ну, хайди тіпчелер, соонаң оңдай киліссе, арса, ниме, хакас тіліне піс аны айландырыбызарбыс. Тархынзар айланза, «Кӧлетке» пьесаның пастағы авторы СССР тузында тирең сағыстығ кип-чоохтарны пазып сабланған. Ікінҷізін піс телекейге саблығ чайаачыны хорғыстығ нымахтарның ээзі чіли таныпчабыс. «Читіген» театрның чайаачы ӧмезі паза хығыртылған наа режиссёр, Калмыкияның саблығ артизі Мария Кикеева ікі ойынны піріктіріп, кӧрігҷілерні сағысха тӱсірчелер. Син чарых алай харасхы чуртастар тартылчазың? Марина Кикеева, режиссёр, ол уғаа мындағ, хайдағ, парсах кізі. Мин позым аны пілчем 2014 чылдаң сығара. Піс Бурятияда «Алтын саргы» фестиваль полғанда анда танызып алғабыс. А анаң хайди даа киліспеен хада тоғынарға. Ол артист полған позы. Ам 2 чыл уже режиссёр полча. И ам піс піл полғабыс аны хайди режиссёр чіли. Кӧңніме уғаа кірче аның хада тоғынарға. Наа ойында учёный кізінің кӧлеткезі ээзінең кизібісче. Ол позып алып, пос оңдайынҷа хылынып, ӧлге сығып аларға кӱстенче. Пілдістіг, андар табырах кізі пастарынҷа ла кӧдіріл поларзың. Пу киректе кӧлеткенің уйады полар ба? Хайдаң, турғысхан пӧгін толдырып ла алар ӱчӱн ээзінің чазыр салған хара сағыстарынаң прай тузаланча. Анзы тізең, пӱӱнгі чуртастың ӧӧн таңмазы полча. Альберт Коломаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.